Hoi anō ra e te iwi, waimarie tātou i a Hone Harawira māngai o te Rōpū Mana me te rohe pōti o Te Tai Tokerau kua tae mai nei ki te whakapuaki whakaaro mai ki a tātou. Tēnā koe Hone. Kia ora Scotty. Te parekura i Tauranga Moana, pēhea o whakaaro e pā ana ki ngā mahi e mahia ana e te kāwanatanga me ngā rōpū whawhati tata i tēnei wā? Hoi nō ko te tuatahi aroha nau, aroha ana tātou katoa ki ngā iwi o reira, ahakoa ko Māori, ko Pākehā, ko wai rānei, i te mea kei raro rātou i tētahi kaha nui o te teka o te kāwanatanga, e mea ana ka taea e rātou te hopu kino, te hopu kina i te rere o te hinu nei. Engari kua kitea mātou kore taea, kore taea. Nō reira me mihi atu ki ngā tāngata o reira me ngā iwi i tae tawhiti atu ki reira te hāpai, te waka pai i te onepū o reira. Tū atu i tērā, kia, kia mea atu ki te kāwanatanga, haka puare mai, ā, kia, kia mōhio ai mātou me pēhea rā mātou atu i tēnei raru, raru iti mō ēnā o ngā take e pā ana ki a Raukūmara, ki Te Reinga me wērā atu o ngā Ngā take nui e pā ana ki a tātou o Aotearoa whānui. Mm, kia ora. E ai ki te umanga nō rātou nei te kaipuke i pae ki uta rā, kāore he herenga kotahi ki runga i a rātou mō tēnei aitua. Pēhea ō whakaaro ki tērā whakatau a rātou? Tērā te raru o te kāwanatanga mena e hoko ana te mana o te takutai moana ki a wai rānei. Ā, tērā te mate mena E mea ana te kāwanatanga kua whakaturengia kia uru mai ngā kaipuke koretake, ngā kaipuke pakaru nei. Ā, ehara nā te kamupene te tino raru, nā te, tō tātou kāwanatanga e whakaae kia pērā anō. Ā, nō reira, me hoki mai anō tēnei kaupapa ki a mātou. Mene kore te kāwanatanga e whakaae, mā rātou te mana whakahaere te takutai moana, whakahokia mai ki a mātou, mā mātou tērā e whakahaere. Mm. Horekau he raru. Pai tēnā whakaaro e hoa. Ā, kaupapa kē anō i tēnei wā, he aha ngā kōrero mō te taunga waka rererangi o Kaitaia? Ā, horekau he raru nui. Ā, e tino hiahia ana ngā iwi kia haere tonu te kaupapa rererangi, engari kia whakahokia mai te whenua. Ā, engari me ana te kaunihera, E kore rātou e hihi ana kia utu ki te iwi. Pai ana kia utu ki te kāwanatanga, engari kore e hihi ana kia utu ki te iwi. Ā, ko karanga kē atu au ki te kāwanatanga, ki te kaunihera, ki ngā iwi, I think ā te Paraire e tū mai nei, ka tū tētahi hui ki Te Rangi-ā-Niwaniwa, i reira noho tahi, kōrero tahi, kia mōhio ai me pēhea rā mātou hei whakaoti pai i te kaupapa mō te katoa. E whakapono ana koe ka oti pai? Ā, ka taea, mēnā e whakaae ana te kāwanatanga, mēnā e whakaae ana te kaunihera, kei reira te, te, te noho a te, a te iwi, horekau he tino raru. Kia ora rawa atu koe Hone, ngā mihi nui ki a koe hoa. Kia ora rā. Kia ora rā.